Ua tsis xwb. Tseem ua ntaub ntawv rau lawv yuav mus txawv teb chaws na. Nej twg mus txawv teb chaws na? Muaj ob tug noob xais nkawd ib tug yuav mus Suav ib tug yuav mus Kaus Lim no na, es kom kuv ua ob peb daim ntawv no rau, ntaub ntawv no rau nkawd ua pais txawv teb chaws na. Es lawv ho muaj nyiaj siab na? Ub, siab hos, muaj ib daim no yog 500 nkaus na. Kav liam yawg, kuv xav tej koj tau ua li yawg. Pov tseg yog kav tsij tham teeb meem lom zem thiab yawg. Koj muaj dab tsi mas? Nag hmo kuv yuav pom ib nkauj yawg tab sis mas koj xuv yawg los ntshav loj tiag tiag yawg. Hluas nkauj ntag. Koj tham thiab koj cov thaum koj xuv cas cas. Tau kuv muab kuv cov ntaub ntawv no cia tso na. Kav tsij muab cia, tham yawg. Cov no yawg ua tas hnub no tau nyiaj kawg tab sis mob hlwb heev na cov no. Tsis mob los mas. Ces muab cov mas kuv cia rau. Ua ntaub ntawv nom tswv ces tsis li a. Muab piv cia tham. Cia kav tsij tham kev lom zem thiab yawg. Nag hmo yawg, ho tau qhia koj ntawd, kuv mus tham ib niag Maiv yawg, kuv xa kuv pawg xuv los ntshav loj tiag tiag. Tab sis laus os. Twb yuav muaj 30 xyoo, 29 xyoo kiag yawg, 29 xyoo thiab 13 hlis kiag yawg. Nyob tim qab Noom Tos tim Lub Nrauj tim na. Tsis. Ua tsis ne, nws qhia npe tsis zoo na tab sis kuv hnov hu Npliaj no xwb yog. Npliaj. Pab, hu Npliaj no. Hmoob Npaj puas yog? Tsis nco tab sis yog kuv pom nyob pem no hu Npliaj, Npliaj no yog ces kuv Npliaj no pem peb no muaj ib tug Npliaj no tuaj nyob tid. Tus rog qi taub rawv yog. Koj pawg xov los? Has tsis nws es nws tias pawg xov lauj. Nws yuav ob tug tid lawm. Tiag ntag. Tiag mas tus xuaim os. Pawg xov, pawg xov poj nrauj. Es lawv tias, ib txwm lawv tias pawg xov ces teg ces ntshav tawm ntws si ntag no es kuv xa ces ntshav ntws si. Ntshav ntws si no yog. Tsis loj loj yog ntws si no. Tsis thaiv koj cov seb koj mus pawg xov ua li ntawd lawm. Pawg xov mas txawv me ntsis koj na. Ua cas lawm? Pawg xov mas mus txog ces yus nyob ces hluas nkauj cia li los muab yus ua li lawm. Yog lawv tias lawv pawg xov yus, yus pawg xov no. Cov nej cov koj es tsis zoo ua luaj es nej hais cas nej ho lawv pawg zoo ua luaj cas kuv mus tid es niag kuv tias kuv pawg xov koj hais ntawd na, koj twb muaj ob niag, twb yuav ob niag txiv no lawm. Txhos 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 yog tau li, tau li niag kuv tias koj ces tus pawg xov kuv kiag na, kuv mos mos heev li no yog. Nws kuj quaj thiab. Nws tsis quaj, nws tsis quaj nws tsis kam lawm ces kuv mos mos ces thaum kuv ua tas ces nws tias koj thiaj tus pawg xov kuv xwb no. Cov thaum ntawd mas tsis zoo koj, cov thaum ntawd mas tias kuv pawg xov lawv tab sis mas thaum yus twb ka npla lawm lawv cov tias txhob kov kov mas, tib ua mas rau yus tiag yog. Qhov ntawd koj ces yog lawv pawg xov yus los? Nws tias nws pawg xov yus no. Yus twb ua lawm tab sis mas nws tias txhob kov kov, tib ua tsuag tsuag mas, kov luaj no tiag. Koj yog txhais li cas no na? Cov li tiag. Ces coj nws tseem xauv no yog. Tej zaum yog, los yog nws niam txiv nyob lawv muab nrug phau xauv na yog. Tej zaum qhov ntawd xwb, qhov ntawd pawg xauv pawg xauv qhov ntawd yog. Yog qhov ntawd kiag yog. Yog. Ob hnub ib peb mus tham cov nkauj tid, luaj tas siab li mas tsis tau hauj lwm li yog. Qhov tsis tau lwm yog cas? Mus ces yeej cia nrog kuv tiag tab sis mas yeej twv tsis tau li, koj lawv khawm kawg tab sis mas khawm puag saum no xwb ces tsis twv nws li no tiag. Ntawd cas koj tsis coj kuv mus los, koj coj kuv los yog koj tham qhia kuv, qhia koj, qhia kuv muaj ob lub phem rau tas yog. Muaj dab tsi qhia mas. Ib lub phem ces koj nrog nkauj pw na, ces koj kov nkauj, koj tsis kam, koj kov nkauj kam. Tab yog ua tsis kam li koj seev kiag na. No koj seev kiag no. Seev li no, no tau thiab. Ua koj seev no koj tsum hais ho li hais kuv txiaj ne. Cas nej muab pom nej tsis pub pom peb ua no hais no na. Ces ib qhov no, qhov ob ces, qhov ob na, ces koj mus tham tham nkauj, koj nrog nyob ces ib chim ces koj kwv sawv na, koj npuaj nyob twj ywm mas tsis paub cai li no. Koj hais kiag no tsis li, koj tshaj no nyob twj ywm mas tau txog caij no koj hais kiag no yawg, tau hauj lwm tshaj plaws yawg. Kuv kheev ua no los yawg. Ob hnub ib yog kuv tsiv koj phem koj yeej tau tiag li yawg. Twb tsis kam qhia li es yus pheej pom qhov nplooj heej noj leeg kheej xwb es yuav cas lawm, koj kav liam txhob tu siab yog kuv twb qhia koj lwm npaj koj noj kiag yawg. Koj twb tham qhia ces twb npaj kuv mam sim kiag koj hais na. Tsis sim mas, tsis sim seb puas tau noj yawg. Phem no kuv siv los. Yog, yog. Tau lus kawg. Hnub ib nej tsis nej mus na. Hnub ib peb peb leeg mus. Maiv. Plaub tsib tug Maiv tiag, tab sis mas tas li hnub Maiv coob dhau li. Npaj ces npaj teb mus ua ke. Kuv muaj ob tug los kuv ob, ob tsis tug kuv ob. Mas kuv nyiam cov tau txiv coob ntag yog. Nej coj kuv mus mas, nej coj kuv mus coj peb tsis plaj kiag. Mus kiag, kuv hais kiag los, koj tsis kam kuv sev kiag tau kuv hais no. Cas nej muaj paum nej tsis kam pom peb ua no ntag, yog kuv hais kiag no ntag. Yog nws cem na kuv hais tias, nej tsis muaj paum no ntag. Yog koj tau txiv koj paub ib tug nkauj yog nkauj thiab tas tus ntawd. Ntawm tab laj xaub ntawd na. Koj tus neeg koj yog paub coob tas tas, tos li es mus tim es tim tsab yog tus nkauj ntawd nkauj tas tas tus ntawd. Hnub yom, nws tuaj tus nkauj ntawd, nws tuaj txog ces nws hu xov tooj rau kuv, ces nws ib tug muj tuaj na, ces kuv thiab ib tug muj mus txog ces wb mus nrog nkawd ua si, ces ua si ib chim ces nkawd tias wb xauj tau ib hoob mab phais yom, ces nws nrog wb pw os. Pw ces pw tiag, neb tseem es khav ces lub es yuav taug kev khav tawg qhuav na. Yus twb xav tias no ntag, tham ib chim nkauj tseem tias, es wb tuaj no wb tuaj kho noom nai lawm. Thaum twb mus nkag hauv hoob ces neb tau ua lawm na, neb tsis tau ua. Tsis kam ua lawm ces twb xav yog ua kiag tab sis yog nws siab zoo yom, yog nws siab phem nws cia neb ua tas neb, nws mam qhia neb ces neb ces tuag li yog kuv xav yom. Xyuas kiag na tab sis mas txaus ces nws tias tuaj kho noom nai ces yog ntxawg ces cia li tsis tawv li, rau tab sis ua li. Neb puas pw lawm? Twb pw tiag tab sis mas twb neb muab es pam thiab los kem tib si os. Pw ib pliag ces ntshai dhau ces cia li los tsev xwb ne. Tus li ntawd nej poob kas tua zoo tshaj plaws na. Tiag ces yus poob kas tua thiab. Peb mas kev tham nkauj mas peb tham tab sis mas yus poob kas tua. Ces poob kas tua mas yog ib qho ua rau yus tus kheej na ntsib qhov zoo tsis ntsib qhov phem na, coj rau yus lub cev ntaj ntsug no nws tsis muaj mob. Cov niag hluas nkauj, cov me nyuam hluas nkauj na yom, es yus coj mus ua si yus cas thiaj tau no. Coj mus ua si, yom mus ua si na. Coj mus ua si es cas coj mus seb koj mus qhov twg xwb, ua si mas muaj ntau qhov yom, cov ib pliag tias mus dej lauj, mus kham khoom lauj, yog mus tab xaub es cov no tsis tau tsis ua. Cov es koj tias mus ua si xwb koj tsis qhia tshaj na, mus ces ib pliag txog yog koj mus li os. Qhov muaj mus txog ces muaj mab phav lawm. Ib qho ces muaj mab phav os. Mus ces txoj kev muaj mab phav koj txog ces koj saib kiag zoj, mab phav, mab phav thoo npais los yog cas no ces koj ces nkag kiag hauv xwb ces, mus txog ces koj ces them kiag nyiaj ces rau ib ces koj rub kiag nkag kiag hauv xwb. Mus txog ntua ces yus them kiag nyiaj ces yus nkag cuag qoob mus ntag. Tsis yog, qhov ntawd peb Hmoob tias nkag tab sis tiag tiag, ua tes mus rau qhov lo lus tias nkag no ne. Koj ces nkag, xav tias nkag cuag cuag mus hauv xwb no. Es peb Hmoob lo lus hais ntawd tab sis tiag tiag ces koj tsum rub kiag nws tes na, rub kiag mus txog hauv ces, txog hauv ces nws yuav hais cas nws niam nws txiv tsis nyob ne, mos kiag xwb. Mos yog tsis kam ces ntaus plab no xwb. Tsis, ntaus plab thiab niam coj pam no xwb mos. Koj kuv tsis tau ces kuv tsis txawj lub phem koj yog. Tiag nej cov kawm ntawv siab na, nej mus koj mus pem Suav ne, koj kawm tas pem Suav los, koj mus pem Suav los qhia kev ncaj ncees xwb, kev zoo li zoo koj los es paub koj tsis tau peb cov ua YouTube na. Yus kawm siab thiab yus tsis muaj sij hawm mus tham nkauj ces yus tsis paub thiab. Koj paub peb cov ua YouTube no peb nrog lawv, peb saib lawv cov ib yam ces peb kawm lawv cov phem lauj, cov es Maiv Pum Tob lawv ua na. Lawv ua es koj pom Maiv Pum Tob es pom li ib thob kub hlua na. Maiv Pum Tob ces rub kiag los, no dab tsi, paum na, tsis yog tsis yog, peb cov loj loj mas hu pim, peb kawm kiag qhov ntawd los. Yog kuv ces niaj hnub siv hlwb sau ntawv ua ntawv rau lawv mus txawv teb chaws tej ces yog ib ntus no ces plaub hle tas li a. Kav liam mas plaub hle tshuav dab nyiaj. Tab sis mas nim npaj nco ntsoov na, yog mus tham nkauj siv kuv lub phem na. Siv kuv lub phem, lub phem no kuv siv ntev os. Ces kuv mam siv na. Nco ntsoov tias koj mus txog na yog kov, koj yog kam koj pw na, kov kiag yog tsis kam na, ces ua kiag no, khwb kiag sab saud yog tsis kam thiab ces mam seev os. Seev kiag tag kuv koj ces, koj yog, koj tseem yog koj me tuab ntws tiag na. Tham tsis mus tuab ntws tuab ntws koj pab, yog kuv mus thaum twg ces yeej tau xwb ces, tej zaum ib hmos rau mus ob thib kuv. Tuab ntws mus koj puas tsawg leej los a? Peb plaub leeg ntawd yog, peb plaub leeg. Cov pawg xauv xwb ho, cov es tag ntshav tu si tu si ntawd xwb ho. Tab sis puas tas koj, niag Maiv puas tas es niag Maiv, nej puas tas nyob pem nej ces kuv ces tas li yog. Mas poj xauv ib niag pog es poj nrauj mus xoom thiab xyov yog ua cas li, mus xam. Yawg, txawv tshaj plaws li yom. Yog poj nrauj cas koj pawj xauv ne? Yuav ua cas paub. Tsis yog lawv ces yus xav, yus xav. Yog, Hmoob nrauj ho poj nrauj li tau pawj xauv. Yog, yam li tiab, yam tiab thiab tshav mib yog qhov es kuv loo lawv mus es yog pawj xauv lawm. Yog, los ntshav ces yog pawj xauv, yog ntawd na. Li ntawd npawg, kuv tuaj nrog koj tham ntawd xwb yog, nag hmo kuv tham koj ntawd los kuv twb qhia koj no xwb kuv rov lawm es koj saib ntawd hnub kuv laib nyiaj ces koj twb qhia vib thi zoo ces ob hnub kuv mam mus sim seb kuv tau hauj lwm. Laib nyiaj ces kuv yuav ua ntawd rau lawv thiab lawv maj maj tag kis lawv yuav mus thiab ces tsis muaj sij hawm ces ua ntawd. Ua laib nyiaj ces koj tsis txawj mus haus npias xwb mas. Li ntawd kuv mus na. Koj tuaj ntawd na. Saib kuv tom phauj thiab. Li ntawd. Cov tom no dag tiag li. Cas mus tham kwv txawv thiab yog, sim seb puas tau hauj lwm ne.